da dau rogoca tavoci vei keda e dua na italanoa ni sere e vou. Ka da vakavinavinaka vakalevu vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena kena dau rogoci se tavoci vei keda na italanoa ni sere. Dua na sere ka dau biu mai ena vatavata ni YouTube, se biu mai ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, ka dau gadrevi me tavoci yani ena porokaramu ni sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni dau nanamaki voli mai rogoca. Na bogi sara nikua, au na solia tiko kina e rua na iloloma. Bogi nikua, au na solia tiko kina e rua na iloloma. Qo na ka ni macawa sa oti, kei na macawa tale ni muri, ena vuku ni veisisivi kei Joski's Brew with ginger, e? As a ginger. Ia bula vinaka vei Meli Nayacalevu, bula vinaka na sema tiko mai qoka, vinaka vakalevu sara turaga, na wekaqu na sema tiko mai Meli Nayacalevu, vakatalega kina vei Losa mai Vasulevu. E, Nana Savati, bula sia. Vei kemudou kece sara na cauravou mai Davuilevu, Mataika Road, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tale Viti FM itokani. Ena veibogi kece sara ena nodaru sere vou, e. Ia vakatalega kina na vakabula tale vei kemudou kece sara na ilawalawa dau vata mai qori ena dela ni veinuku mai Senayai, ena vuku ni veiqaravi ena peacekeeping, vakabula tale vei kemuni kece sara ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati kei na qaravi ni itavi. Ia vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni dau nanamaki voli tale ga mai ena vuku ni yadra bogi. Ni bula vinaka. E kauta yani vei kemuni o Joski's Brew with Ginger. Spice it up. Isa, ni sa toro kina marama, cauravou kei na gone yalewa, kei kemuni kece sara na gone ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, me vaka ni sa sivita vei keda na 8 ena 22 na miniti, ia au na nodaru sere vou kei Joski's Brew with Ginger. Au vakabula tale vei kemuni kece sara, bula vinaka vei Serea Naqoro, sarasara tiko mai na bogi vinaka nikua. Isa, vinaka vakalevu sara kena digitaki tale Viti FM itokani. Mel Saliku Tabua, bula vinaka, sema tiko ni qoka Malevani. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vakatalega kina vei Tula Raili, bula sia. Vinaka vakalevu sara kena digitaki toka na Viti FM me tokani vakaqaravi itavi toka ena bogi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Domi nomu likes, domi nomu share ena nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei Sera Bainikea, Sera tarava qori me qai novi tu na athletes ni timi ni MGM, vakarau tiko na Fiji Final, sa dina. Akanisi Johnson, dou bula vinaka tale mai Australia, mai Sydney, Campbelltown, New South Wales. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ka vakatalega kina vei Tabon. Dou bula vinaka mai na vuvale nei Vuniani, na Katabula. Vakabula tale tu ga yani vei iratou na noqu itubutubu mai Talobai ni Tasiri, Mano, Mersiano, Buna kei Mere Walesi ena bogi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni na veiwekani na sere vou ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere ka sa qai tavoci tiko ga ena vica na aua sa oti. Vica na aua sa oti. Na italanoa ni sere mai vei iratou na Young Blood featuring Jay Tauleka. Young Blood, ratou lagasere tu kina o Steve Rekula vata kei Layakini Bale. Rogoca tale tu ga na domo i Jay Tauleka ena sere qoka na yaca ni sere Liava. Na sere qoka, turaga kei na marama, me baleta sara ga e dua na bula ni matavuvale. Dua na bula ni kena mai kavoro e dua na bula ni matavuvale. Me vaka ni da kila vinaka, na gauna e tarai cake kina e dua na bula ni vuvale, e dau tarai sara tiko ga ena bula mamarau, yalovinaka kei na veilomani. Ia, ena qai dau laki yaco i loma, sa vaka me dau laki luluqa se dau via dradraluka mai na nomu itosotoso ni bula vakavuvale, qai dau laki vuna me kavoro kina e dua na bula ni matavuvale. Ia, na sere qoka vei kemuni na veiwekani, na Liaca qoka na italanoa ni sere kei rau na veiwatini qoka. Rau bucina nodrau vuvale ena mamarau kei na veika kece ga rau biuta ena bula nodrau vuvale me rawa ni rau kila tiko ga rau, me rau veidomoni tiko ga me tinia ko mate. Ia, ena nona dau wele voli na cauravou qoka, ni wele voli na cauravou qoka, e sega vakadua tu ni kila na cauravou qoka na gauna sa toso tiko na bula nodrau vuvale, toso tiko na bula nodrau veidomoni. Vakila gone yalewa beka ni Sa duatani beka mai na ivukivuki ni cauravou. Ia, o cauravou e dau wele tu ga. Sa vaka me sa nanuma gone yalewa me sa na butubutu rua mada. Ia, o cauravou e wele ga, wele ga o cauravou. Sega ni kila tu mada o cauravou ni sa butu tale tiko i tuba na gone yalewa se na marama na watina. Ia, na marama qoka e vunitaka vakamatau sara o koya na nona butu voli i tuba. Me yacova sara na gauna na nona butubutu voli i tuba qoka na gone yalewa qoka, qai yaco na gauna qai tabaki koya kina na turaga na watina. Sa mai laurai na dina, sa qai mai kilai na levu ni dodomo se na levu ni loloma a solia voli na cauravou qoka vei na gone yalewa qoka. E a qai lawakitaki koya voli na gone yalewa qo ka vakavuna me lasa voli kina i tuba. Na gauna sa tobo kina sa qai saga o gone yalewa. Ni sa kila o gone yalewa ni sa tobo, sa kilai na dina, sa tukuni mai na ivakadinadina ni veika kece e vakayacora, e sega ni tautauvata se kilikili me dokai ena dua na bula ni vuvale, qai nanuma o gone yalewa me veisautaki koya se me qai vakavinakataki koya tale. Ia, na gauna qai saga kina o gone yalewa me vakavinakataki koya, sa bera, sa tavuki o cauravou, o gone tagane, sa sega tale ni qai veilesuvi gone yalewa tale mai. E vei kemuni turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, na italanoa ni sere ni Liaca, mai ratou na Young Blood featuring J Tauleka. Sa vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena Maleka, na Maleka, na Maleka. Meda na sarava live tale ga na italanoa ni sere qoka mai vei ratou na Young Blood kei J Tauleka ena bogi vinaka nikua. Young Bloody Nation. Jay. A real this a one here. E saluaki tu ni bula ni sasaga, a curumi tu ni bula dredre. Nomu itovo saka ni na sarasara, na nomu yavu e sega ni tudei. Noqu lewa matavinaka, veicavilaki tu na nomu vosa. Noqu lewa cava e leqa, ni noqu dina ko mai basuraka. Au lia, qai kidava, ni a dina tu noqu nanuma. Au lia, sa lesu nomu vosa, se mani vakacava nomu vunitaka. Vunivuni au matua na nomu cala, e ceburaki mai nomu ivalavala. Au lia, au qai kidava, ni dina. Ni dina, dina ga. bra mo na nanuma lei. Follow me, follow me if you wanna catch me, Kogani. This is Witty Ragamuffin, catch a fire, baby. Baby girl, you tell me why you wanna leave me lonely. Na wiri tio na vuravura mo na nanuma lei. Follow me, follow me if you wanna catch me, Kogani. This is Witty Ragamuffin, catch a fire, baby. Nomu yalayala me na dina, na veivosa kamica me na dina. Me kua ni lusi wale tu na dina, maumau na veivakamenemene. Okay, yeah, yeah. Qai kidava ni a dina tu noqu nanuma. Lia sa lesu nomu vosa, se mani vakacava nomu vunitaka. Vunivuni au na tu na nomu cala. E ceburaki mai nomu ivalavala, au liaca, au qai kidava ni dina, ni dina, dina ga. Ena dina ga. Ni dina, ena dina ga. Ena dina ga. Leqa toka voti na domo ni sere mai vei iratou na Young Blood featuring J Town Leka, ena talanoa ni sere Liaca. Ena bogi vinaka nikua, rogoca vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Namaka tiko mai ni na oti sara ga, ni na oti sara ga na dau live qoka. Na ka ga mo cakava, like, share taka na live video qori. Namaka mai na iloloma. Au na solia tiko na iloloma, e rua na iloloma. E rawa tale ga ni ko na mai taura sara ga ena siga sara ga ni mataka. Rogoca, kevaka o qai gunugunu yaqona tiko, siga ni mataka, au na solia vei iko na iloloma. Mo sa gole mai na siga sara ni mataka, mo mai kauta tani kina na iloloma mai vei Joskis Brew with Ginger. Ia da vakavinavinaka vakalevu tale vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona veitokoni tu weekend ena bogi vinaka nikua. Qai namaka mai na taro ni na oti sara tiko ga noda live ena bogi vinaka nikua. Ni toka dra veiqaravi sa mutu na tani.